Shanti sompriti dorkar. BJP sorkar. Bolo bai Bharat. Chwng bwswkangni Lok Sabha nirbachon no chini Bharatiya Janata Party ni mononito prarthi Shri Biplab Kumar Deb no kwbang vote bai pairwnani bagwi tini 23 nombor Donpur Bidhan Sabha kendro ni bisingo haiya khe ba Kathali Mirza Rajapur kendro ni bisingo Dokhin Toibandal bazar, i bazar o chwng kaisa bono kwbang vote bai pairwnani bagwi chwng kaisa tini bazar misil khlai laikha. Norok nugwi mankha chini bazar o tini chwng kuno program sara purbo kuno uansukmani kwrwi bade chwng iro prai 150-200 borok chwng tini misil khlai laikha. Tamni bagwi ekta no tabuk sara Tripura rajyo BJP sara kuno bikolpo kwrwi, sara Tripura rajyo BJP sara kebo unnoyon khlai maya, sara Tripura rajyo ADC elaka o Tiprasarokni bagwi tei BJP sara kebo uansugwi maya, abo hai borok jotto sai mankha ebong kha sichabaimani karonoi. Tabuk chwng protekta bazar, oli goli, protekta booth o, sob jagano BJP ni kwplai party no kwplai vote bai pairwnani bagwi, tei Modi ni yakno kwrak khlainani bagwi. Ei Modi tongkha khe Bharat borso joto kisu wngnai, development wngnai, shanti wngnai, sompriti tongnai, gorib ni unnoyon wngnai, protekta borok nok mannai, protekta borok toilet mannai, protekta borok twi ni bebostha mannai, protekta borok krisok bata manwi tongo. Protekta borok bura bata manwi tongo, protekta borok nini mairok mangna chai tongo. Andolon sara, dabi sara, chada sara, nini sontras sara, jebhabe borok sujug subida manwi tongo, sei Modi no tritiyo bar Pradhan Mantri khainani nirekhe Tripura rajyoni duita je Lok Sabha kendro, o duita Lok Sabha kendro je mononito prarthi, je chini BJP mononito prarthi no kwplai vote bai pairwna bagwi chwng tini bazaro misil khlai. Poschim Tripura ni Lok Sabha kendro ni prarthi wngkha chini Biplab Kumar Deb, prakton Mukhyamantri, chini jati jonojati ni neta, tabuk bortomano Rajya Sabha ni sangsad. Hakhe chini Purbo Tripura ni prarthi wngkha chini Kriti Singh Debbarma, chini Maharaja Pradyut Kishore ni chini bibi. Hwnkhe obo bo thai bazar hwnkhe? Ibo Dokhin Toibandal, Kathali Mirza Rajapur kendro ni bising haiya khe bo 23 Donpur Bidhan Sabha kendro ni bisingo Dokhin Toibandal hino haiya khe bo Twikranma hati hino, o hati o chwng tini bazar misil khlai.